بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Делах кхоьруш хилийла вай, вай массо а хьолехь, вай ницкъ кхочу барамехь. Баккъалла а, и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Таханлера хутбехь вай хьахо леринарг хӀун ду хьуна аьлчи, кху рузбане вай хьадогӀучу хенахь, Дала, субхьанаху ва таӀала, Суратул-ДжумуӀа чохь бусулба нахе бина болу кхайкхаманна жоп луш хьадогӀу вай. Дала аьлла: أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, кхайкхам берриге вайга беш, массаьрга вайга беш бу. ХӀунда аьлча вай иман диллина нах долу дела. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Рузбан денахь, пӀераскан денахь, и рузба дечу денахь, ламазе кхайкхам бинчу хенахь, فاسعوا, шу хьовдийла, إلى ذكر الله, Дела хьахаре. Оцу бусулба нахана оцу рузбан ламазан хьалхара беш болчу хьехамехь, церан динах царна хӀума довзуьйтуш беш болчу хьехаман, цуьнга ладогӀа, хьовдийла шу, وذروا البيع, шайн йохк-эцар Ӏаддитийла аша. Молла кхайкхинчул тӀехьа беш болу мах саца а бина, беш болу болх саца а бина, деш долу гӀуллакх Ӏадда а дитина, и стаг шен рузбанехь хила везаш ву-кх. Оцу рузбанехь беш болу хьехаме ладогӀа боху вайга Дала, субхьанаху ва таӀала. Вай динехь вай совдовлийтархьама, вайна мегар дерг, доцург а вайна хаийтархьама, кӀирнах, цкъа, мукъанна, вай дин довзарехь, вай Дела вайна вовзарехьа, вай эхарт вайна довзарехьа, вай совдовлийта. ХӀунда аьлча дуьненна тӀаьхьадевлла лелаша оцу кӀиран чохь дукха денош дойу-кх вай. И болх вай бахь, вайна дика бу иза, нагахь вай хууш и далахь. Кхунца хӀо рузбанехь, хӀо маьждиг чохь хилийла иза, я кхидолу маьждигаш чохь хилийла иза, бен дац, дукха хьолехь, дукха меттигашкахь хуьлуш хӀума ду иза. И хӀун ду хьуна аьлчи, бусулба наха деш долу гӀалат. Рузба дӀадоьдуш долуш, хьехам беш болуш, бусулба наха оцу къаьстина адам дукха долуш, дӀо тӀехьа царна охьахевшина балахь, гӀовше къамелаш деш Ӏаш хуьлу цхьаболу бусулба нах. Царна и дуьйцуш хезна хила мега царна. Далахь а, хезначул тӀехьа тӀехдаьлла дӀадахана царна иза. Я и мегаш доций хуушехьа леладо цара. ТӀаккха кхин боккха бала бу иза. Цхьаверг а и шен лере кхачазий, хазазий хуьлу. Цундела и вай деш долу гӀалат довзийта тахана, и мегар доций хаийта, цуьнах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хьахор ду вай. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إذا قلت لصاحبك», хьан уллехь хиъна Ӏаш волу накъосте ахь алахь, «والإمام يخطب», имам хьехам беш волуш. Ахь цуьнга аьлча: «أنصت», гӀовгӀа ма е. «أنصت» бохург ладогӀа боху маьӀна ду цуьнан, вист ца хуьлуш. Цхьа дош бен дац цигахь цо цуьнга аьлларг. Хьайна уллехь верг хабар дуьйцуш нагахь хьайна гина валахь, ахь цуьнга алахь: я гӀовгӀа ма е, я ладогӀа, «فقد لغا», мегар доцуш долу, совнах долу къамел динарг ву иза боху. «فقد لغوت», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа совнах долуш долу, ай мегар доцуш долу къамел динарг ву хьуна хьо. Хьуна уллехь верг ма вай хабар дуьйцуш, хьо хьайн дагахь и ладугӀуш воцург до, имаме ладогӀа ала гӀерташ ма вай хьо цуьнга. Ахь цуьнга вист ма хила, я гӀовгӀа ма е, я ладогӀа ахь цуьнга алахь, хьо гӀовгӀийнарг хуьлуш ву-кх эрна. Хьо хьайн ладогӀа безаш болу хьехаман юкъара ваьлларг ву-кх хьо. Хьо айхьа деш долу рузбанна, айхьа ладогӀа безаш болу хьехаманна юкъе хер даьккхинарг ву-кх хьо. ТӀаккха вукхунна болх муха хир бу тӀаккха? Хабар дуьйцуш Ӏаш волу, дуьненан хӀумаш обсуждать дойла цо, я динехь долу хӀумаш кегош хилийла и шиъ. Абу Дардас дийцина, Дела реза хила цунна: جلس النبي صلى الله عليه وسلم. Элча охьахиира боху, على المنبر. Шен минбар тӀехь рузбанехь хьехам бан хьалаваьллачу хенахь охьахиира иза. ТӀаккха وخطب الناس, юха нахана хьехам бан гӀеттира иза, хьехам беш вара иза боху. وتلا آية, Къуръан аят дийшира цо боху тӀаккха. ХӀара хьадис дуьйцуш волу Абу Дардас боху: وإلى جنبي أبي بن كعب. Шен уллехь хиъна Ӏаш Убай ибн КаӀб бохуш волу сахьаби вара боху. Ша элира цуьнга боху: «Я Убай», аьлла. «ХӀай Убай, и аят маца доьссина?» аьлла хаьттина цо цуьнга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьехам беш цо далийна долу аят шена хезча, уллехь волу Убайе хаьттина Абу Дардас, и аят маца доьссина аьлла. Убай вист ца хилира боху тӀаккха. Юха хаьттина цуьнга: «متى أنزلت هذه الآية؟» Абу Дардас юха: «Убай, и аят маца доьссина?» аьлла. ТӀаккха فأبى أن يكلمني боху Абу Дардас. Шега вист ца хуьлуш дуьхьал велира и боху. Ай, вист дӀа ца хилира и боху. ТӀаккха юха аьлча, юха дуьхьал и вист ца хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, минбар тӀера охьавоьссинчул тӀехьа хьехам чекхбаьлла, тӀаккха Убай ибн КаӀбас элира боху шега, тӀе а тевжина: «ما لك من جمعتك إلا ما قد لغوت». Хьуна хьан рузбанех ма дац хьуна, ахь къамел динарг бен. Эцу хутба доьшуш, хьехам беш, эцу юккъахь ахь дина долу хабар дуй, эцунах лагӀв олу, и ахь йина йолу лагӀв бен ма яц хьуна. Хьан жумаӀатех, аьлла цо, хьан рузбанех. ТӀаккха вай мел къахьоьгу вай, Ӏуьйранна дуьйна белхаш дӀа а тоттий, балхахь верг балхара юкъа а волий, шен деш долу гӀуллакх Ӏадда а дуьтий, чу воьдий, дегӀах хи а кхорзий, цӀенниг тӀе хӀума а юхий, Ӏатар тухий, кечлой, гӀаш вогӀий, гӀаш веача мел алсам бу бохуша, я генара дуьйна машен хохкий хьа а догӀий, и пробкаш лаловш, мел сиха хилчий, вай хан йойур юй хууш хьа а догӀий, ял яккха дагахь хьадогӀу вай, тӀаккха цхьаверг уллехь охьа а хуий, шен уллехь волу накъостий дукха хабар ца дийцахь, цхьа кӀеззиг цхьа хӀума дуьйцуш, хоттуш, хьехош волуш хуьлу-кх. ТӀаккха шена гӀо боху бу-кх цо беш берг цигахь. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, оцу Убайс боху: جئته فأخبرته. Ша элчанна тӀе а веана, цуьнга шаьшшинна Убайций хилла долу къамел хьахийра цо боху, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха элчано элира боху: صدق أبي. Убай бакълийна хьуна, аьлла цо цуьнга. إذا سمعت إمامك يتكلم فأنصت حتى يفرغ, аьлла цо. Хьуна хаза волавелча, хьайн имам хьалхаваьлла хьехам беш верг хьуна, и хьехам бан волавелча, вистхила и волавелча, ладогӀалахь цуьнга боху, أنصت. Хьайн бат дӀа а къовлий, цуьнга ладугӀуш хилалахь боху, حتى يفرغ. И валлалц. Цо беш берг 5 минотехь хьехам хилийла, я эха сохьте вахлойла иза. Маьждигашкахь долу хьелаше хьаьжжина хир ду иза. Делахь и валлалц, собаре а хилий, чекхвала гӀорталахь, хьайна мел хала далахь, оцу хьайн рузбанаха хьайна ял ахь хьаэцархьама. Цундела оцу хӀуманна вай гӀуно чӀогӀа тидам бан беза, хӀунда аьлча суна а, кхечунна а, шуна а гина хӀуманех и долу дела. Ца хуучунна хаийта, дицделлачунна дагадаийта хьехадо вай иза, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь, субхьанаху ва таӀала, аьлла дела: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам беш хилалахь царна, карладоккхуш, хьахдеш хилалахь цаьрга, хӀунда аьлча и хӀума дагадаийтаро, хьахдаро, карладаккхаро, оцу хьехам баро муъмин болу нахана пайда бо хьуна, вай муъмин далахь а, вайна пайда хила безаш бу цуьнах, Дала дикачуьнга ладугӀучарах а, ладоьгӀучунах пайда оьцучарах а дойла. والحمد لله رب العالمين.